xov xwm lug Suav teb lug. Cov ntaub ntawv kws koj taab tom tsham sam saib lub sij hawm no yog cov ntaub ntawv has txug ib tug yawm nyob Suav teb cog tau txiv maab txiv ntoo sav tsi yeej ceem es nws yuav ib co tshuaj coj lug tso rau kuas sav yeej ceem lug. Tab sis cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj tsi zoo rau ntawm tuab neeg noj mus ces yuav muaj kaab mob kev nkeeg. Ntawm no yog peb mus thaij tau nws taab tom ua hauj lwm nyob rau hauv nws chaav tsev, kws nws de tau lug lawm nws maam le tso tshuaj ib lub zuj zus tuaj. Saib mas txaus ntshai kawg tab sis kuj ntxim qaab kawg nkaus, yog leej twg tsi paub ces kuj mus yuav noj. Thaum nyuam qhuav noj mas kuj tsi paub yog vim li caag, noj kuj ntxim qaab kawg nkaus. Tab sis ib tsoom phooj ywg los ib tsoom zej sawv daws, mej saib, nws maj mam tso li no, tso taag tom qaab peb txug plaub hnub ces nws sav yeej ceem lug. Nws maam le hais lossis maam le coj tuaj muag rau Nyab Laaj teb, vim rau qhov nws coj tuaj muag rau Nyab Laaj teb, nws muag xyab yeeb dua txhua cov uas nyob hauv Nyab Laaj teb ces yuav muaj tuab neeg yuav ntau dua li nws muag nyob rau Suav teb. Vim rau qhov nws nyob nws ib qho deb deb, peb nyob peb ib qho deb deb, peb yeej tsi paub has tas yog vim li caag cov txiv nws tuaj li caag tuaj, peb tsuas pum sav hab qaab ces peb noj. Noj mus yuav ua kaab mob kev nkeeg rau peb lub nruab nrog cev. Ib tsoom nam tsoom txiv, peb pheej has tas ntshai yog muaj kaab mob kev nkeeg raws naj raws xyoo. Cov kaab mob kev nkeeg raws naj raws xyoo ces yog cov no ntag. Nws muaj peev xwm cub tau lub txiv sav zoo li no dag, ntxim qaab kawg nkaus. Nws mus nws yuav muaj peev xwm cub taag nrho peb ib ce sav daaj ntuv zoo li no. Nws muaj peev xwm tua tau peb txuj sa nyob tsis ntev rau hauv lub nplaj teb no. Raws li luag tej tub txawg tub ntse luag suaj ntsuam, cov tshuaj no yog ib co txaus ntshai kawg nkaus, koj noj mus ces yeej kawg tuag li xwb. Nws yeej tsis tuag hlo taam sim tas, tab sis nws maj mam cub koj cov roj cov ntshaav, maj mam cub koj lub neej txuj sa, maj mam cub koj cov nqaj zoo ib yaam li lub txiv no daaj nruv li zoo li no. Thaum koj noj mus lawm koj mus nrhav tshuaj qhov twg los yeej tsis zoo li.